APHLC ahin pen nale tum media tum phan na chopa ateng pen nale tum apor ateng nili tum malong na palit he for nale tum phana fransia kru pilo sipini ne tum piposi nale tum media phan phana kok ma walam phebang ke la hello non along BJP tum APHLC phan ka phere thektik ang thek klang la hello APHLC a party hello karbiang long ke kang tang nai pu alang le tum ka phere pen ka char pen ajo penang an BJP tum APHLC che parjan si rong arlo la tum ludam si rong kiduk ke la ka tum phan tangka pharo hini pharo ke thom pen si la tum phan bai dam si haladak tuliram rong hanga ke ha long lapen mohon tiso alang lituma long a hem ponsi rong asor tum phan tangka pen kichu joda kopi posi la pu anang de non BJP tum claim nang kok ma pulote kewang ji MAC election ahut APHLC tum nang hai derna pu ka phure pensi la tum rong a lo kiduk ke la tum a hem damsi la tum adon damsi anura phan la tum tangka pen ke nam damsi non BJP long जबरदस्ती पे ला तुम के पास जॉइन अकाम के पकले लासी कार्बियांग लोग अरर तुम फान निली तुम पिनी पाचिनी के लहलो नांगली तुम ला फारो के थोम फारो हिनी पे ना जॉइन के इमे थांग अपडेट ला पेन इलोंग रिया फान इली तुम कारजावा तुम पे ना पोसी नांगली तुम चीजो दु नांगली ला पे नांगली तुम मांगहुदु नांगली बीजेपी आ सरकार दो टिक के इली तुम हेम ब्रेक कंथिम ता लोंगुन ए आर्टिकल 244 दा इली तुम लोंगुन ए अथे पीपल मा पुते लातुम अफान के हलादक सेंटर पंसी बीजेपी तुम पंगडाक डालोजे नंग तुम आर्टिकल 244A कार्बियांग लोंग अफान के नि तुम लोंग के अप्रोविजन अवे को चालन तुम नीचे दाक लासी लाबांसो निंजे दाक अफी इली तुम चेचा दाक अफी के इली तुम लहाया काम लासवा पार्टी लोंग के इली तुम दुन नांगले लासी non la son alang itum ke claim ke dama bangke ni itum APHLC tum penta alang itum phan pin rem lo la bangke ke henu pika kam lo nali tum kidu ke la phan la puson tangka pharo hini pharo ke thom ki pi penali tum bas ahum pen ban ra ladak ani ke so an ke pangchir nali tum injin so sema hirak me akam nali tum la ke claim la tum phan la puson ke claim ji galisi la pu claim clear nali tum arong kidu ke lag dera tum phan nali tum sakuri le pidam te alang litum reng mesen pen tulong ji sidami non ke alang litum dala pharu hini la pe pharu ke thom take khoi idera the bang ke chomo ve palit pik la BJP a party tu lasi la so sarkar ke chari se ilitum karbia khai vir klung da pacha hai non te lasi ilitum chere dun pik nang ji la pe non la khe songja po tom phan khe longri me thanga khe phan ka ching hona songja po tom phan tangka suri ke suring koi pen alang litum ahem dam pen ke bai dam bor i pen sila tum ke nam ke claim la ke ili tum karbi non la da ke do bom BJP long ke do na karbi tum bang anin ka rong si chon pro se sitame la ahok pet ke la so bang ke ili tum karbi khe pan tinu tilu kopi polo BJP sarkar la ke banga a khe si ke charia sarkar la ke hala so sarkar long ke itum ening ke hang ateng pen itum ke hang long le hala da ke Stame non la APHLC regional political party jong sinang hai date ili tum kopi ma kadiman hala sote ili tum long lasi ili tum karbia khe tum atokano tum tama thana ji sika pharo hini pharo ke thom beke ili tum mang hudu nang ni lapen non ili tum APHLC ali dara tum raya tum bangke pulo lada rengun elo APHLC along ke doge rengun elopu hala so rengun elopu alam ke klang ko na pelo pute la ke BJP atum along besi ke klang salam tar mane APHLC tum hala puson ili tum aputa long thabdam lo pulote BJP tum long nang dun epo APHLC tum bang rempo itum BJP tum high verpo BJP tum high ver ke komalo ke high ver ke BJP mane la ke bihari bangali tum si high ver lasi hala tum RSS atuma polisi si karbia khe tum phan karbia khe tum ke lubok pojone si karbia khe tum phan RSS atum aputa long la haya polisi lang no pisi ini tum karbi janang bongsi nona bangke naga pache bohong se roilo nona bangke naga pavir je phan lo non ki la tum ekle
lasi laso bangke ilitum manghudu nangne ilitum rong asor tumta lapen la PHLC alidara tumta banga lam the dog joka linke ilitum kroidum tam nangli gusi nili karbiang long PHLC apan ke kroi arar tum pan an lapen BJP long edo arar tum hanta pulaje nang tum la karbia khe phan lapen lori long par phan ke klema to phan nang tum la tangka pen nam pen nang tum chong thu chobai pen nang tum pon nang li athema nang tum eklemun e kam ke ni tu PHRC tum sigi klem lo la da nang tum che hok nang pola da nang tum hala dak tangka maha chudun ta ni tum ke mi thang long ri e mi thang khe jog nang ji pusi tangka maha ta ni tum ari e pin sin non ni tum tangka maha we pin ni tum arja plus si non BJP long ke do akar bi khe dum hanta ni tum klem pi bom lo non ke dam tang solar pan ni tum parijek lo ente hala so a solar reject lo da appear the pen along le karbi tum along le siki jok kanilang ma hala karbi tum along le si jok lo pen ni tum PHRC tum hane son baga akemisen mane ni tum ali ke long do mante ni tum ali ke long te hala da karbi khe tum ke do ali ke long hello ni tum ali ke long la si la son si la non BJP long edo karbi tum ta chuma thanang ji itum hian ka ching next choice ji galilo itum hijan tangka pen ke bai pen ke nam pen hala da ke pon ji galilo BJP long amuni tum da lower lo pen ke alang tum athak na klamun ite lower lo pen ke PHRC long tame na cherab duna po wood ke na pi duna po lo la daksi athalang tum klamun elo la ya jindagi tara tum klamun elo hadate karbi tum kar I ante la pen non number hini BJP tum urunodoi non along tin karbia asar pemadom phan penang anti dolo laso urunodoi ki pia lara bangke latum kosol lo ke klem urunodoi bang pidet pen non latum klem tho bangke hala urunodoi 1250 toka ki pia la non reson kara bangke sini dali lapen inti da noe bon ele lapen non ako mochek lo pen lote hala sang sitame ilin barotoka ke nam nanji ang dengan si non la sorkar tum bangke pangdak no ante BJP tum akemi dak karbia khemate kidu ke la tum phan akira pi pajir mesen doma ave thekdam long le lasi lahe hoi ini tum langdam parsik nai la pen mathadam parsik nai ba naga chumo soi dun alam anbangke ini tum kroidum tak tik nai la pen la dak number thom non pini lo ho haladak ini tum MLA da karbiang lo MLA la pen di mahaso MLA ka do ko me ilitum bang trok do di hala so MLA aphan pini hala assembly long cabinet minister ar pu ke pek lo pini hala da sitame BJP tum dak ilitum karbiang lo non tuliram ro hang punon dosing ro hang punon la pen non la miso terang pi tum punon la pen hala non lunsing terona tum la hai tum kadoga vela dak bang fotrop MLA dolo la so MLA tum dak karbiang lo chepaklang bangke ni tum helo kang tang nai si chepaklang sita hala dak central lo bangke la tum helo kang duk nai upi pola pulote non minister ang hoy pi long tala tum mena wi alis lo ma sia mena wi la tu ante la tum phan ini tum ke the tu nili tum PHRC pen ko ani ke jong rara tu ko pi pola che cha chi deke latum ke thek the jo ini si haladak central long ta latum thek the latum ja thek the busi pini ani latum phan minister ang khata pipiralo tuliram rong hang nang jo he chipindak non nang dosing rong hang chipindak non lunsing tero nang chipindak non dang BJP long ke charia tum an nang tum jo he chipindak non ta nang tum ake thek ke qualification amasi khe phan ke claim qualification kali lage nang tum hor ok jun ke chu kangri kangkra qualification la swa MLA di nili la kwan sialang ni tum hakili kui athema la tum karbia khe pa isbang misana kam claim doma awe aja ta awe kunane long le jodet kunane la puson claim det lok sila tum ke claim la si la hui karbia khe tum la dak khunalong ke kelang la dak la BJP pen PHRC tum kache sorsar pole nali tum kelang are nai kali dak le nang tum kelang dune pang thek nai gali BJP tu ke claim kahe no ko an si tum karbia khe pan lukson ji ma hola bang silang nanji PSLC tum pan BJP tum nang sorsa along le ili tum kelang nura kang nek dunai gali BJP tum ke claim ke dam ke chok che si ili tum hala si ili tum pang thek dunai athema PHRC tum ke non sorkar chari long le dalang ke ko son si le tum ke claim un po sita ke claim una son an mang le tu PHRC tum ta claim bom no
Nasi manghunang ne APHRC kiwil lo puhane tu phane pu kuna lo APHRC kiwil APHRC jo si kiwil lo te komat ang hopan si APHRC kiwil lo puga ninje ma hala bang ka kiwil lo lagi APHRC koma phasi kar jab lo ta APHRC card jab lage kar biya khai phan inglong khai phasi kar jab pi lagi komane ke che ke biya so phale kar jab pi li la so party nang BJP lo no nang kang nek don kang ni don APHRC pang kang nek choi bodi nang me thang phan si nang ka chi nek choi APHRC phan nang kang ton lo te nang me thang ma si nang ka chi ton lo lage lasi nang tum BJP long le don ta nang tum sima tha pa me non nang tum ke eme tha long ri jok nai pulote nang tum ke ma tha ba chala nang ku lasi ni li alang le tum phan pulo lapen non ako do thulang non puthimia ke mangku latum non nanda jurun e play e ki piveji pulote latum la so puthimia ke mang la pota ke joy pen keron ke ningkani si anta nang ne cheklo jom trok ang bong pen or kar biang long a phan ke la so pota ke joy pen ron etahun sita pinia ni people la to paju thekhere ke la so pota pen a joy ne arong tin along tame latum e dona long pen suri pho sila dona tum long ke mc la so pota bonai pi te la so pota ke la puthimia ke manga pota ke joy pute honte ku people and the rata tum phana ko suri pho kang sok thulang ke te la BJP tum ke me ma kheno lo people lo kar bia akhe tum la thek long le dan ma chichini ne dan ma la suri pho ke pi tum suri kep ke pi tum suri ke thom pi tum people la chichini wa we dan ma ake joy potasi ke ron bu se alo ke pulo bu ente people opinion ni suri kep suri pho ke an suri ke thom ke an ke ati la tum ke nang li tum phan urunodo nang piji nang kang songji ka hin ka practice nai songji nang li tum phan suri kep ake joy nang piji nang li tum phan hin ka practice nang li tum phan nai songji no lasi la ke chok che pik BJP a party along bangke ilitum kachepo ogduna sari po bangke me thang ta chijin so nai la pe me thang na chema tha nai je ne ki dun BJP along ne pini pa chepo ogduna lo te ne meherang si ne ka chiprin lo pule nang le tum thang chema tha ne athema hala dake pini ne li BJP long join lo pulote penap ke ne li ave tang lo pini ani si ne li ke join na long pensi Neli pan bangga pini ani sisi neli rara long lam the ni je long chopi pena pelote neli ho ap kisi dosi neli hala tu machini neli pan hala tu machini ni deji ase hala dake keche ke be asu tum si ke pang tanga party pena pot hala dak bangke ile tum kechere du si ke nang ko no kechere du si ke nang ko la pen ile tum hala dak pen ke kase pahelo si nang la pen son hello BJP tum outline no ke choklem aning we si ajo bajik ke baporan sitame lapu teron sang hoa hem sitame bolero pen damsi alang lipan ke ther ke habda lasi labang so ke ther ke habda sitame ni to APHRC pen ke apong lo pu nang tum BJP atum ke ther ke haba ba intonon jong si intonte pulote nang tum ke ther ke hab ate ni tum tanang thana hapun sini tum ta prana pu sitame la tum non ta ko intonte lapu teron sang hoa hem damsi alang lipan ke ther hatom nasi alang li kopi pos alang li pan ke ther ke hama la alang li panang li tuma julote klada kalam ke chini Sialang pamunang li pulo je BJP mass joining ki bi ke rong so tum pan tangka ki pensi ki bi lose BJP tumla business ki klem tonal tum pujima besen lo labang so question ali nakar juke la ke hogalam lo latum BJP awakar satum non ke choklema bangke da council long alang tum Kontrak kam cuklem nun lo la so kontrak kam ke cuklem dun pen alang li tu pan bil pimo bedalo CME matum si la tum PPN ni aning hang pen khorcha eramat awakar tum pan ke bil pimo bedalo kontrak tuman bil pimo bedalo la so Allah ra bangke la tum pan ke than du bangke nang tum rong muni da pan le nang tum ban rongon ne long muni nang jo rongon busila tum pan toy rong la ke toy ba kumalo pute la council long team kar biang long tum si hala BJP workers tum ke toy lo rong asor pan tu non inura long pen ne suri inkoi leader muchora pan ke suri inkoi nang people la pen bi muchora pan ke suri cap nang people la so pen bi muchora pan ke suri for nang people la pen rong asor pan bang ke nang tum la gari pen ke thap tum pan an bang ke pharohini tum anutin pan na people la pujang sinang tum ban thelo pute hala contract bang claim plera la bang le nang tum muni la be pali claim rong kusi la team kar biang long tum bang ke ami thau ka sama ka chit si no la so si claim bang tanda lang li panal na pamo wala lang li gipun nang li hem nang tek pula so alam kana hoklo
Pilihin pen rangkia bitung hanstame sardam pipa jirlo lapen non dak kecari pon AP HLC akahai sarjai katar ISP tayar ani hungi long kedudun asang japo dumbayang presiden lapen bitung dak itu anarat hangme mihin pen sardam pipa jirlo labang ke ahok lo u presiden sarpen itu alama bangka nilihem banyak kiap main baik kris ya lama lo pon alang itu bolero hum ba masih jadi panang tulo lang ni cuma bangke kopi poisa lo nih poisa sih nak cahang masih ke bang BJP poisa nang kilo dulu angkat ni kita BJP poisa kan ni kita sini ni deh ni kita cendun baik baik alang ni cuma lang ni jauh si cuek ulo tang alang ni cuma dan sang cepat lang ko bang sini dulu ya masih lama sini lihat bang tu presiden sarap hancurkan lo nasan tang ekspor tumba BJP tunda langsung di depan negara apa tu presiden sarap pemilihan hancurkan masih non resmi nanti tumpa negara pun orang oke jadi nanti tinggi lapan nanti tinggi tapi yang long arah pan mate EPHLC arah pan di sini dia bang lapan lo alang itu BJP bunda bolero itu kedamtang apa ni hamang sama meu sud bangke thangkela nilirang mai susela sitame non ke bang gilang alang le tum jegda binak tumajo posimo apa prek ke bang tukan mo kene pena ke sisak ko kolondang te alang le tum si adai mate arich te enang ko nili ke bang thak gun lor ke thak long bangke inu da gunda mate inu da dalal la bangke BJP agent lo la bangke konsing rong hangapan nili thak gun lo ansi di dalam tingkon pongkon bang ikan ke bang ta phong kan lah kuman mat pongkon ke bang ini ke nili am ke thek long teng kulo te bang po bang thok bang stamen nili aje ajulo te majo light ta current ta dam di to amasi nili tu light pen plan ini tu plan hap ma tu aje pang thek long teng ke sing rong hang pang nili thek long amasi amhang kan anukun pha amhang plan itu cilon ni tu majo amasi nili bang panet joglo amasi cingki ki thanun